Chers étudiants, chères étudiantes, bonjour une autre fois et bienvenue dans votre chaîne Break Eco. Aujourd'hui, on va aborder la suite du cours du marketing de base. Si je me rappelle bien, on s'est arrêté dans la deuxième chapitre qui concerne la démarche marketing. Alors, on commence. Très bien. Alors, ce chapitre est intitulé par la démarche marketing. Très bien, c'est la deuxième partie du cours. Alors, on commence, c'est parti. Alors, dans cette deuxième partie du cours, on va voir principalement euh, la première étape de la démarche marketing. Très bien. Et la première étape de la démarche marketing, elle concerne l'analyse de l'environnement. Très bien. Avant d'entamer n'importe quelle étude marketing, on doit premièrement s'appuyer sur les opportunités et les menaces présentées par l'environnement dont on s'opère. Très bien. Alors, كما قلت لكم غادي نبداو في لو دوزيام شابيتر اللي كيحمل لو نون ديال لا ديمارش ماركتينغ. الوغ هاد لا ديمارش ماركتينغ فيها بزاف ديال لي زيتاب غادي نشوفهم ان شاء الله. اليوم غادي نبداو بليتاب ديال l'analyse de l'environnement. Alors, كما كتشوفوا هنايا فكتبان لكم قدام لي زيكران ديالكم لا ديفينيسيون ديال l'analyse de marketing ou là qui se contente par l'analyse de l'environnement pardon et qui se contente par cette analyse très bien. Donc اجي نقراو هاد la définition ou la proposition. Le marketing est une arme qui dépend principalement de l'environnement et son analyse. C'est pour cela, nous devrions savoir les différentes méthodes et procédés de l'analyse environnementale. Très bien. Ils ont dit que le marketing هو واحد السلاح à double tranche يعني عنده بزاف ديال عنده double tranche. Très bien. يعني ترونش الا استعملتيه غادي ينفع يعني الا استعملتيه كوم يلفو غادي ينفعك بزاف وغادي ينفع لونتربريز ديالك، ولكن الا استعملتيه باغ اون كونتر فاسون اللي ما هياش او لا ما عندك اختلالات في لي زيتاب وداكشي دونك با با تيدي في لاكسيون ديالك ما غاديش ينفعك جوستومون غادي يكون واحد لاسبي ديال الفشل ديالك. تري بيان. C'est ça. Donc, le marketing est une arme qui dépend principalement de l'environnement. يعني كيعتمد أساسا أو لا il dépend de l'environnement. C'est-à-dire, il est conditionné par l'environnement. إلا مثلا ما كنتيش دارج l'environnement ديالك مزيان وما عرفتيش لي بارتيكولاريتي ديالو ولا لي كاركتيرستيك ديالو وجيتي غير كما كنقولوا باش دار يعني باش جيتي باش بغيتي دير تونطامي لاكسيون ماركتينغ ديالك بلا ما تعرف l'environnement ديالك بلا ما تعرف لي سبيسيفيتي ديالو وتعرف داكشي دونك راه ça va vraiment impacter d'une manière négative l'action ديالك. Très bien. Donc, c'est une analyse, c'est pour cela nous devrions savoir les différentes méthodes et procédés de l'analyse environnementale. Très bien. هادشي علاش خصنا نقراو على les outils qui sont employés dans les analyses environnementales. يعني باش نعرفوا هاد l'analyse environnementale ونستافدوا من les opportunités que l'environnement pardon nous offre. Très bien. نستافدوا من هذوك الفرص اللي l'environnement كيعطينا. Très bien. دونك انت نفترضوا مثلا انت ما درتيش الاناليز ديال l'environnement وما وقفتيش على هذيك l'analyse. Très bien. Directement d'autres étapes. Alors يقدر يكونوا d'autres facteurs ou d'autres avantages concurrentiels كما كنقولوا يعني اولا d'autres facteurs clés de succès يعني les opportunités اللي كيعطي l'environnement. انت اصلا ما درتيش l'analyse ديال l'environnement وباش غتعرف هاد les opportunités اللي غادي يعطيك l'environnement ديالك دونك كتكون زابيتي مجموعه ديال les opportunités اللي غادي يعطيوك بزاف اللي غادي يعطيو عليك بزاف ديال الفوائد. Très bien. Alors c'est pour cela il faut bien analyser son environnement, que ce soit externe ou bien interne, pour maintenir une action qui te bien organisée. Très bien. Alors dans le marketing, on utilise trois méthodes principales. Très bien. Il y a trois méthodes. وكل ميثود عندها لا سبيسيفيسيتي ديالها ولو دومين ديال فاش كتبان لنا الفائده ديالها. تري بيان. نبداو لا بروميير ميثود اللي هي لو موديل بيستيل. Le modèle Pistel, il a la définition, c'est quoi? Le modèle Pistel, c'est un modèle macro, c'est un modèle de grands facteurs macro-environnementaux qui influencent
يعني présenté par l'environnement et qui influence l'activité. شنو هما مثلا؟ هي واحد الموديل اللي فيه مجموعه من لي فاكتور ماكرو انفيرونمونتال اللي كيأثروا على لاكتيفيتي ديال لورغانيزاسيون، اللي كيأثروا على لاكتيفيتي ديال لونتربريز. اولا هو سي اون ابريفياسيون ديال six facteurs principaux اللي هما facteurs politiques, économiques, socio-culturels, technologiques, écologiques et législatifs. Très bien. Donc غادي نشوفوا من بعد لو ديتاي او la définition ديالو plus détaillée في سميتو. Donc, la deuxième outil, c'est la matrice SWOT. La matrice SWOT, c'est une matrice qui sert à déterminer les opportunités, qui sert à déterminer les points forts et les points faibles de l'entreprise d'une côté, et d'une autre côté, elle sert à déterminer les opportunités et les opportunités et les menaces. Très bien. Donc, SWOT, c'est Strength, Weakness, Opportunity and Threats. Très bien. Tout le monde. Finalement, maintenant, les 5 forces de porteur, les cinq forces de porteur, les 5 forces de porteur plus un, ce sont des forces liées dédiées pour justement identifier le pouvoir de l'intensité concurrentielle le micro-environnement externe de l'entreprise. L'environnement externe de l'entreprise, le micro-environnement externe de l'entreprise, il est construit par les clients, il est construit par les fournisseurs, il est construit aussi par les concurrents. Les concurrents. Alors, l'intensité, le degré de l'intensité de la concurrence de l'environnement s'appuie ou l'outil les forces de porteur. Très bien. Donc, on passe. Alors, la première méthode, c'est la méthode de PISTIL. Très bien. Alors, la méthode PISTIL, qui regroupe des grands facteurs macro-environnementaux, le facteur économique, social, technologique, écologique, législatif et politique. Très bien. Le facteur économique, qu'est-ce qu'on a? Le facteur économique, on a tout phénomène économique qui ont une relation avec l'activité des entreprises, tout ce qui est relatif à l'économie. Très bien. Par exemple, la croissance, le taux d'intérêt, le taux d'inflation et le pouvoir d'achat. Très bien. Justement, les phénomènes les matières de l'économie, en ce qui est genre de PES, problèmes économiques et sociaux, et en ce qui est genre de économie monétaire. Très bien. Donc, l'autre facteur, c'est le facteur social, c'est l'éducation, c'est les modes et les tendances, c'est les styles de vie, et puis la santé. Très bien. Tout le monde, les facteurs, le monde de la technologie, c'est les découvertes, les recherche et développement, il y a donc les petits chefs la recherche et le développement, aide à l'innovation, transfert des technologies. Très bien. Donc, c'est ça. On a le facteur écologique, fait la météo, fait le climat, fait les énergies propres, les énergies renouvelables, on fait les énergies issues, fait le recyclage, il y a des il y a la réglementation, etc. La réglementation, je dirais, besoin de réglementation, le pays, on a les conseillers de la protection de l'environnement, on a les cartons, très bien. Ils rentrent dans tout ce qui est RSE, c'est-à-dire responsabilité sociétale des entreprises. Très bien. Alors, l'écologie législative, très bien. Pardon. Donc, législatif et les propriétés industrielles, donc les usines, fait les lois, fait les droits des contrats et le droit de travail. Tout le monde politique fait la stabilité politique et les fait les politiques monétaires, fait les politiques monétaires, fait les politiques fiscales, fait les politiques européennes. En généralement, tout ce qui est politique, il y a ce qui l'impact ou la relation entre le politique et l'économique, c'est que l'économie هي اللي كتأثر على la politique. Très bien. عندنا ما يسمى الآن في العالم عندنا بلي جروب ما يسمى بلي جروب دو بريسيون ولا ما يسمى بلي لوبي. Très bien. اللوبيات هما دي جروب دو بريسيون كي براتيك دي بريسيون يعني لو بوفوار ديالهم انهم كيكونوا مكونين من لي شيف اي لي بي دي جي ديال لي غران ملتي ناسيونال اللي كاينين في العالم. دونك نابورت كيل ملتي ناسيونال اللي يقدر تاع على بالك دابا غيقدر لو بي دي جي ديالها تلقى ان اورغان ان لوبي. هاد لي لوبي
كيمشيو عند les gouvernements كيبراتيكيو ليهم des pressions pour دونك كما قلت لكم كيبراتيكيو عليهم دي بريسيون كيمارسوا عليهم ضغوطات باش يعطوهم امتيازات كثيره منها هي مثلا الضريبيه يعطيهم الاعفاءات الضريبيه مثلا يعطوهم تسهيل المسائل ديالهم مثلا الا كان انفستيسمون ولا شي حاجه دونك اي فيس فيرسا دونك يعني انسي دو سويت تري بيان دونك هكا كدار سميتو alors هذا هو le premier la première outil ديال l'analyse ديال l'environnement c'est Pistil généralement كنحاولوا نشوف l'environnement ديالنا هادو هما كاع لي فاكتور اللي كاينين تقريبا لي فاكتور اللي كاينين اللي سميتو كنحاولوا مثلا ماركيتور بغا يلونسي واحد ليتود كيشد هاد لي فاكتور وكيحاول يطبقهم على l'environnement ديالو ويشوف سميتو لا سوفيزونس ديال هاد لي فاكتور واش كاينين ولا ما كاينينش هادوك اللي كاينين غادي تسيزيهم وغادي تيدونتيفيهم واللي ما كاينينش راه ما كاينينش سي سا. Très bien, donc on va passer maintenant à l'autre outil. Alors, l'outil que j'ai, il y a la matrice SWOT, très bien. Il y a la matrice SWOT. La matrice SWOT, c'est-à-dire la matrice ou les matrices في l'analyse mathématique, oui, في l'algèbre, les matrices sont justement ديال شي حاجة اللي كتكون رباعية، très bien, رباعيات. Donc, le matrice SWOT est un quintuplé, c'est-à-dire رباعي de 4 points d'analyse. Très bien. شنو هما هاد les 4 points d'analyse؟ هما strength يعني هاد لو موديل راه il est nommé en anglais يعني strength اللي هي la force، weakness اللي هي la faiblesse، opportunity اللي هي opportunity، ثم عندنا سميتو عندنا هنايا threat اللي هي la faiblesse. Très bien. Alors il est composé d'un quintuplé de 4 points d'analyse utilisés par l'entreprise dans ou bien pour l'élaboration d'une stratégie efficace en se basant sur les résultats de la pré-analyse du pistil. Très bien. Alors, باش انت تخرج يمكن من انك تخرج هاد لي زوبورتونيتي وهاد لي ميناس وهاد لي بوين فور المهم لي بوين فور ديالك او لي بوين فيبليس دونك هذاك الشيء سي اون اناليز اللي هي انترن ديالك يعني كديرها في يعني او سان ديال الانستيتيو ديالك او لو سان ديال لورغانيزاسيون ديالك يعني هذوك ديالك مي سكي يبقى سميتو كيبقاو الاناليز اكسترن يعني اللي كتبقى ديال لونفيرونمون يعني خصك تمشي لونفيرونمون تاناليزي عاد تستنتج سميتو ou identifier les opportunités. Très bien. Donc, la matrice SWOT, elle est basée principalement, ou là, elle est basée sur la pré-analyse du pistil. Donc, هذوك المعطيات ولا المخرجات ديال l'analyse du pistil كنجيبوهم وكنستغلوهم في هذا سميتو في هذا la matrice SWOT باش identifier les opportunités او ايش ou les menaces. مثلا ملي كدير l'analyse environnementale ديال البيستيل واحد من الناحيه بوليتيكيه تكون عندك ستابيليتي بوليتيكيه تكون عندك واحد لي ريغولمونطاسيون اللي هما نورمال ما كاينش واحد الزياده في الضرائب ما كاينش واحد الاختلاس في الاموال ما كاينش دونك كاين ان ايكونومي اللي هو واحد لا ستركتور اللي هي مقاده دونك جوستومون سا فا جوست tu vas conclure que la structure اللي مقاده دونك سي جوستومون سي دي زوبورتونيتي اللي خصني نسيزيهم نستغلهم باش maximiser la rentabilité ديالي. Très bien. Alors ils sont utilisés par l'entreprise pour élaborer une stratégie efficace en se basant sur les résultats de la pré-analyse de pistil afin d'extraire les opportunités et les menaces provoquées par le macro-environnement de l'organisation. C'est ça. Donc, كما قلت لكم la matrice SWOT كتكون بحال قلتي واحد لا سويت ديال البيستيل هذوك المخرجات هذوك المعطيات اللي كتخرجهم من البيستيل كتجيبهم هنايا كدير لهم لا مانيبيولاسيون ديالهم باش كل حاجه تحطها في بلاصتها لي فورس يعني لي اوبورتونيتي واللي menace راه justement s'agit d'une menace اللي خصك تحاول au maximum convertiها en opportunité. علاش حيت justement كاين هذا لو كونسيبت ديال l'entreprise smart c'est-à-dire l'entreprise intelligente. L'entreprise intelligente, pardon, c'est une entreprise qui convertit les menaces en opportunités. هذيك la menace اللي انت عندك خاصك تكونفيرتيها en opportunité. Donc on fait en mesure les outils اللي كتستعمل و les procédés اللي عندك. Très bien. الوغ غادي نشوفوا هنايا كاين اكزومبل ديال هاد سميتو ديال لا ماتريس SWOT كاين عندك هنايا لي فورس سيتادير سترينث هنايا كاين الويكنس فيبليس اوبورتونيتي المناس دونك مثلا باغ اكزومبل في لا فورس في لي فورس ديال لي زونتربريز مثلا كتكون عندها مثلا باغ اكزومبل سي الا كانت عندها اون كاباسيتي دينوفاسيون دونك لونتربريز كل مره كتجيب لنا دو نوفو برودوي كل مره كدير لينوفاسيون ديال دي نوفو غادجيت ولا دي نوفو برودوي
سي سا. كاين عندك مثلا واحد لو سيستيم ديال ليدرشيب باغ اكزومبل. Donc, par exemple, le leadership, il a quand le leadership de croissance par le marché, il couvre une part qui est كبيرة في le marché ديالها très bien. Donc, هذا غادي يكون واحد الفورس ديال سميتو ليها حيت justement غادي تكون un monopole. Le fait d'être un monopole, justement, واحد الفورس اللي هي كبيرة، واحد l'opportunité اللي كبيرة عند l'entreprise، c'est que هي اللي غادي تحكم في le marché، حتى شي حد ما غادي ينافسها، حتى شي حد ما غادي يفرض عليها les prix ديالها. Très bien. Alors, عندك également la qualité, il y a les d'autosatisfaction des clients sur le produit, عندك la compétitivité commerciale, technologique, etc. Les coûts fixes bas, donc il y a les coûts fixes liés à l'entreprise qui est donc c'est ça justement, ou bien le provoque ou la contribue à la maximisation de le profit, à la maximisation de la marge bénéficiaire, très bien. Moi, il y a les employés hautement qualifiés. Qui fait? Il y a pardon. Il a كان عندك les employés hautement qualifiés, c'est-à-dire que هذيك les employés اللي عندك بزاف ils sont très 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 qualifiés، يعني مؤهلين، عندك لي كاليتي، جبتي الناس اللي هما مكونين ومؤهلين، دونك غادي يعطيوك هذاك لو ترافاي اللي هو بيور واللي هو كونسونطري اللي غادي يعطي الاتعاب ديالو، اللي غادي يعطي سميتو ديال الفوائد ديالو. سي صا. دونك عندنا هنا لا فيديس، عندك فيه بالكاباسيتي فينونسيير، فيه بالنوتوريتي. الا كانت عندك لا نوتوريتي ديالك قليله، ليماج دو مارك ما كايناش، لا ريبوتاسيون ما كايناش، تري بيان. كاين عندك ان ديزيكليبر دو بورتفوي دي برودوي، يعني ما كتعرفش كيفاش تجيري اولا كيفاش تيتابلي ليكيليبر في البورتفوي ديالك ديال لي برودوي. كانت عندك اون غرون ديبوندونس على فورنيسور، الا كنتي مثلا ديبوندي بزاف لواحد الفورنيسور، الا ما كانش مثلا انت كتعامل معاه، خصك تنوع من لي فورنيسور ديالك. تري بيان. علاش؟ حيت باغ اكزومبل واحد الفورنيسور كيعطيك واحد البرودوي، اون فوا مثلا غادي تجي اون فايده ولا غادي تجي اون كريز، ما بقاش كيصنع هذاك البرودوي، دونك انت تما فين بقيتي الا ما كنتيش اللي كتنوع لي ريسورس ديالك. تري بيان. دونك هادشي راه غادي غادي ليميتي لي بوفوار ديالك. تري بيان. دونك عندك لا باز دو كليون ريدويت، الا ما كانوش عندك لي كليون بزاف، و جوستومون لي كليون هما اللي كيطلعوا لا مارك، هما اللي كيطلعوا لا كلشي جينيرالمون. سيستيم انفورماتيك ديباسي، دونك الا ما كانش عندك لا تكنولوجي مزيانه، يعني كنتي كتخدم مع سيستيم اللي هو ديباسي، ما عندكش لا فيا اكtualité، ما كتستعملش لي زيفي اللي هما جداد، ما كتستعملش لي بيغ داتا في لي زوبيراسيون ديالك. Donc ça va générer justement غادي يجيك plus de coûts ou plus de temps pour justement faire une tâche اللي هي facile pour justement une simple clic مع le développement technologique ou le big data. Très bien. Donc, c'est ça. Taux de rotation du personnel est fait, très bien. Donc, les menaces, les marchés, les marchés au segment en croissance, c'est une opportunité. Là, le segment mondial quelque part. Alors, ça va justement créer d'autres opportunités. Là, le segment mondial qui est radio, donc justement, ça va générer plus de clients, plus de prospects, très bien. Et là, le marché au segment à forte potentiel، c'est-à-dire الا كان عندك لو مارشي ديالك ولا لو سيغمون اللي كتستهدف انت ولا لا سيبل ديالك عندهم واحد فور بوتونسيال، c'est-à-dire هذاك لو تو دو كونفيرسيون اللي غادي دير مثلا، يعني ملي كدير لا كومونيكاسيون ديال لو برودوي فكتكون سيور بلي ان هذيك لا سيبل اللي لحتي لهم البرودوي 80% او لا 90% كلهم غادي يتحولوا لدي كليون ديالك، كلهم غادي يشريو لو برودوي. سي سا. دونك لوrsqu'on est sûr et certain بلي les clients vont غادي تجاوبوا مع لو برودوي ديالنا وغادي يشريو من عندنا. سي سا. هذا هو لو مارشي او سيغمون ان فور بوتونسيال. تري بيان. دونك سي سا. سي سا تري بيان. نكملوا. دونك الا كنتي كتستعمل دي نوفيل تكنولوجي، جوستومون كيما قلنا راه لي في تكنولوجي سي عنده واحد لي في اللي هو مونيمونتال على كاع لي زاكتيفيتي، ماشي غير البيزنس ولا ماشي غير الايكونومي ولا ماشي الماركتينغ، n'importe quel domaine. Très bien. Donc, les réglementations favorables. Très bien. Les réglementations le territoire intéressant il est favorable donc à en termes de fiscalité, en termes des impôts, en termes de les réglementations avec l'État, etc. Nouvelle chaîne de distribution, il y a des chaînes de distribution, ou le produit arrive à être accepté une grande chaîne de distribution, ou une grande surface, ou une grande canal de distribution à proximité. Donc غادي يكون عندك مثلا واحد لا مارش كبيره ولا واحد انا قلتي غادي سميتو
وتحقق l'objectif ديالك دونك هكا غادي ترفع من لا كليونتيل ديالك très bien donc changement de comportement des consommateurs il a changé le comportement des consommateurs alors هذا بالذات il peut être quoi il peut être une opportunité et une menace ça dépend justement ديال le sens ديال هذا le changement est-ce qu'un changement des voies positif اللي غادي يعود عليك انت بالنفع ولا ان شونجمون نيجاتيف اللي غادي يخرج على لو برودوي ديالك حيث ان البرودوي ديالك يكون باغ اكزومبل ديباسي او لا يكون يتعرض لفينومين ديال لا ديستركسيون كرياتريس تري بيان لا ديستركسيون كرياتريس هي مثلا واحد لو برودوي كيكون قديم ديباسي كيخرج عليه ان برودوي جديد وكيقتلو يعني كيتوي لو توي تري مثلا بحال افون دون لو باسي الناس اللي كانوا كيبغيو يستوكيو لي دوني ديالهم كي سوا دي فيديو دي فيلم دي دوكيومون كانوا كيستوكيوهم في الديسك في لي ديسك وسميتو باش يقراوهم جوستومون فاسيليتي في لو كمبيوتر مي دابا ولاو لي فلاش يو اس بي ولاو لي كارت ميموار ولاو لي اس دي دونك حتى شي حد ما بقى كيستعمل لي ديسك حتى شي حاجه سميتو هما ولاو ايتيل ولاو ان بو ولاو ان بو يعني ما يقدرش يوليو ديفيكتيوس يعني يخسروا ليك او لا يتوقع عليهم شي حاجه دونك جايين افيك دو كاليتي تري بيان سي سا هذا هو ce qu'on appelle par la destruction créatrice très bien on passe c'est ça très bien donc d'abord maintenant غادي نشوفوا les 5 forces de porteur les 5 forces de porteur غادي نشوفهم ان شاء الله donc cette analyse là nommée par les 5 forces de porteur يعني le porteur يعني هذاك le scientiste ou هذاك le chercheur اللي زعما دار l'invention ديال هذه 5 forces et pour objectif la détermination de l'intensité concurrentielle du micro-environnement externe. Très bien. Donc l'objectif principal de le modèle ou de l'analyse c'est quoi? C'est assurer ou bien déterminer l'intensité concurrentielle du micro-environnement externe de l'entreprise. Très bien. Donc l'entreprise qui va faire le marché de la concurrence qui est pure et parfaite très bien alors la concurrence الا ما كنتيش كتعرف تميتريزيها او ما كنتيش عارف كيفاش راه غادي يبقى لك justement un grand problème très bien un grand problème qui va impacter l'activité ديالك très bien donc هادشي اللي قلنا donc غادي نشوفوا دابا نشوفوا هاد l'analyse ou les composants ديالها très bien c'est ça دونك هذه هي l'analyse ديالنا و لي كومبوزون ديالها كنلقاو هنايا في الوسط دونك غادي نبداو من الوسط هذه هي لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام لا كاتريام اي لا سانكيام دونك غادي نبداو من هنا غادي نبداو بلانتونسيتي كونكورونسيال اش كنعني بلانتونسيتي كونكورونسيال l'intensité concurrentielle c'est-à-dire هذاك لو دوغري دانتونسيتي ديال لا كونكورونس اللي كاينه في لو مارشي اللي انت خدام فيه واش باغ اكزومبل لو مارشي اي جوستومون لا كونكورونس بازي على واحد لو برودوي اللي سيميلير واللي هو كاع الناس دايرينو يعني كاع لي فوندور دايرين لو ميم برودوي و دايرينو افيك دي بري سيميلير تري بيان ثم la deuxième force, c'est le pouvoir de négociation avec les clients. يعني واش عندك la capacité انك تنيغوسيي مع les clients ديالك en termes de délai, en termes également en termes de délai, en termes de prix, en termes ديال les montants اللي هما باش راك تبيع le produit ديالك. Donc généralement le pouvoir de négociation il joue un rôle très principal et très important حيت علاش حيت هو اللي حيت تماك فين غادي يجيك سميتو تماك فين هذاك هو الفاكتور بلو سوكسي ديالك très bien يعني هذاك هو اللي غادي يعطيك البلوس حيت مثلا انت كدير ان برودوي سيميلير افيك مع لو كونكورون دونك كتجيبهم من نفس البلاصه كتجيبهم سميتو ولكن انت عندك ان بوار دو نيغوسياسيون مع لي كليون ديالك اللي هو مزيان كتبيع بلا مارج كبر منه ولا مثلا عندك لو بوار دو نيغوسياسيون مع الفورنيسور اللي هو مزيان كيبيع لك بثمن قال وكتستافد منه دونك سي سا جوستومون ما غاديش تلقى مشكل وغادي جوستومون غادي نفعك هادشي في لا ماكسيميزاسيون ديال لا مارج ديالك très bien donc من بعد هاد سميتو هاد لو بوفوار دو نيغوسياسيون افيك لي كليون كاين لو بوفوار دو نيغوسياسيون افيك لي فورنيسور ثم كاين لي موناس دي نوفوز انترون سبيسيفيكمون الا ما كانوش لي باريير ا لونطري و جوستومون لا سيونس ليماج غادي نهضروا على هاد لي باريير مزيان وغادي نكسبليكيوهم مزيان
ثم كاين لي menaces de produits de substitution يعني les produits de substitution هذوك les produits اللي غادي يخرجوا لك produits ديال كي سوسوا اللي كانوا ديال substitution مثلا كنتي كتبيع اتاي وخرج ان نوفو برودوي ديال الكافي دونك غادي يخرج عليك كنتي كتبيع مثلا نيمبورت كيل برودوي خرج ان برودوي ديال substitution ديال ان برودوي الترن دونك غادي يخرج عليك ثم كاين لي كونترانت ريغلومونتير ديال لو بوفوار يعني هذا هو لو بلوس ان اللي هضرنا عليه حيت كنا قلنا بلي انا جوستومون ils sont 5 يعني واحد جوج ثلاثه 4 et 5 وهذا هو le plus 1 donc les contraintes réglementaires du pouvoir public c'est-à-dire هذوك les structures réglementaires اللي هما adoptées par l'État في هذا المارشي واش هذا المارشي واش il est contrôlé بزاف بليتا واش ما تقدرش تحرك واش باغ اكزومبل لي زامبو كبارين فيه اكسيتيرا اكسيتيرا الوغ سي سا سي باش ما نخليوش الفيديو تكون طويله غادي نحبسو هنايا ان شاء الله الحصه الجايه ولا الفيديو الجايه غادي نكملو دونك غادي نكملو من هنايا وغادي نشوفوا هذوك لي زاكس اللي ماجيين الى هذاك الموعد كنقول لكم ميرسي à votre attention et à un autre rendez-vous ان شاء الله. Merci beaucoup.